Kua pathɔr ɛ gua̱n macakɛl inɛmɛ mɛ ben ni bul mɛ dho̱l bul inɛmɛ kua macakɛl ikɛ lɛ nɛn. Mɛ la naath ku la ga̱a̱c kɛ ɣöö ji̱ Bentiu la yiɛrɛ kɛ ɣɛ nyinkiɛn ɛ jɛ lɛ ɣɛ rɛy ikɔn ɣa̱ŋ ɛ jɛ cɛn. Jɛn mɛ cɛ jiɛɛn ɛ kui̱diɛn ɛmɔ dho̱l bul inɔmɔ ɛ pathɔr ca ŋuɔ̱k jɛ moc kɛ dɔk cɛ lac kä nyan diŋ nyin yäär nɛ wuɔr ban jal pac duɔɔr yiëëc gar kal wut mi tuap bul ma kɛr mi ce̱tkɛ pathɔr mi ca lak kɛ ciöt Yecu raan Nadharɛth. O a wanɛ mama jälɛ mɔ cɛ bi röm kɛ pal ki̱r meth ɛ kɛ mi la cual kɛ waŋ nyɛŋ ro̱l ka guaŋ nyin yäär nyɛ wuɔr. A wanɛ mɛn ku na nyuur kɛ da̱p gat kɛ nyuur na nyuur na. Yuɛ dɔɔrɛ yuɛ lath piɔc yuɛ cuɔ̱ŋ jɔk a wi̱n mi kɛ ɣöö kui̱cɛ ram a derɛ jiök ɣöö birɛ. Ɛn a wanɛ mɛn mɛ a jiök imɔ ji̱n pathɔr a yɛn pathɔr diaal cia cuɔ̱ŋ jɔk tɔ bia nhiam gua̱a̱th mɛ. Ruac yom mɔ kɛ kam ni cia jɛn ɛmɔ. Ii mɛn ku na rual mɛn ku na rual rual na nyɔ kɔŋ nyuuri nɛnɛ nya yual nyuuri nɛnɛ herɛ rual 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 wak gat kä wak ciek ɛ yɛ ca rual. Cu pathɔr ɛn dhol bulin wä yom a kat puɔn wä kan. Yɛn a thiec gat ɛ dhɔr ɛ yua cualɛ di dhɔr ta̱yɛ thi̱n. Ɛ cualɛ waŋ nyaŋ ɔ yɛ waŋ nyaŋ ɛnɛ kä gat kä kuɛŋ ɛ thi̱n ci waŋ nyaŋ rual ɛ lo̱ŋ nɛnɛ mɛ. Ɛ yap ɛ ɣɛn da̱k Yecu Kritho nu ɛ waŋ nyin wun miɛr miɛr ni nyin kɔn ŋäc ɛ luɔt ɛn ɛmɔ. Ɛ wä miɛn ni nyin kɔn ɛn niɛn ɛ wɛ kun ɛ pal. Gat ci waŋ nyaŋ mɛ ya rual ji̱ bɛc nɛnɛ mɛ. Yap ɛ ɣɛn da̱k Yecu Kritho raan Nadharɛth nu ya wä ɛn ci waŋ nyaŋ gat ya lac wi̱i̱ lo̱th ɛmɛ ya lac wi̱i̱ ɛ kueth kɛ na pathɔr ca wee cɔ̱ɔ̱ŋ ɛ cɛ kueth na. Ɛ jɛ ruacdiɛn kɛn bul ɛ jɛ ruacdiɛn kɛn jɛ bɛ tiɛw. Gat kua wäŋkun miɛr miɛr wäŋkun. Wee gat Yecu gat ji̱n a thi̱n mi gat. Ɛmɛ yɛl a bi rɛm wä mi yɛl a nyal puɔl ma kuëë nɛn ɛmɛ dhɔrɛ. Ɛn dhɔrɛ la yual kɛ waŋ nyaŋ. Cɔl ɛ waŋ nyaŋ waŋ nyaŋ. Lac kɛ nyan ni nyin yɛr nyɛ video ku yɛr mɛ bɛr fɛt. Bɛ liɛl ni man jakä raan yɔ ɛ ya. Gat ɛn dhɔrɛ mɛ yal ya yual ɛ waŋ nyaŋ. Wee ɛn ji̱ waŋ nyaŋ mɛ ya lac wi̱i̱ gat i̱. Wee. Na wäŋ gilɛ thɔp piny kä duɔ̱ɔ̱r ɛ pathɔr ca wee ɛ pathɔr ɛ jɛ ruac jiɛn kɛn bul. Ɛnɔ ca wee jɛ ruac jiɛn kɛn ji̱ kuɛ cieŋ diaal. Ɛn ji̱ waŋ nyaŋ gat i̱ kua biɛr gat i̱ ɛn gat i̱ ba wul i̱ dap i̱. Ɛn walɛ ri gɛth gɛth ni ruac ɛ jiɛn ni ya waŋ ɛ. Ɔrɛ ɛn jiɛn ɛmɛ kɛ wee bia wul i̱ biɛr ɛ miɛr ɛ wäŋkun. A wee miɛt ɛ wäŋkun ɛmɔ ci na ku ga̱a̱c ci na ku ga̱a̱c i̱ miɛt ɛ wäŋkun. Ɛ waŋ ba miɛt inɛnɛ kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋ nath ɛ wa ciɛ lɛl bä miɛt kɛ wäŋ kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛn understand what the damn language. Ɛn gat i̱ waŋ waŋkun miɛt miɛt ɛ nyinkun gat i̱. Ɛn kä bi na wäŋ kiɛn miɛt i̱di. Ca makar puɔ̱n nyɔk ɛ kɛn yɛ gat kɛl cɛ wä lot ɔni ɣöö di̱t i̱ niɛn na wäŋ kɔn ni pal nɛ mɛ kɛ ɣöö bi rual kulɛ wä. I̱ ji̱ waŋ yɛn miɛt ɛ wäŋkun ca wä pathɔr mi te ca wä language kɛ ɣöö te kɛ ɣöö generation ɛ yɛn ɛ da̱a̱p ɛ kui̱ kɛ thok jɛ bɛ tiɛ wä lo̱k kɔn ji̱ kɛn. Generation mɛ ya da̱a̱p kɛ nac ni mɛ kui̱ kɛn ɛ lɛ ji̱ kui̱ cieŋ tekɛ kɛ dialogue mɛ pɛn a raal ani gat a nyar puat ba kuɛ yɛ lac kä nyan ni nyɛ yäär nyɛ wuɔr ban jal pay duɔl. Gat ji̱ waŋ yɛn cɔl ɛ waŋ yɛn waŋ yɛn gat ji̱ waŋ yɛn ŋu ya rual bɛy di lɛ guaŋ ɛ lɛ gat. Ɛmɛ bia ɣɛn da̱k Yecu kiɛ bia ɣɛn ŋuɔ̱n duɔ̱ɔ̱r. Okay, gat miɛrɛ wäŋkun gua̱ny nyinkun miɛrɛ da, miɛrɛ wä, miɛrɛ, miɛrɛ. Miɛrɛ nyinkun. Alo dit yu miɛn ni waŋdun ɛlɛ. Kuɛ ya i̱ jiök miɛn ni waŋdun. Ci lotɔ ni ɣöö guɔlɛ wäŋkun piny can guɔlɛ wi̱cdun piny min a pal a mɛth ɛn Yecu Kritho. Alo ɛn a nyɔm ɛ ri mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ ilip. Mi ri mi̱i̱ŋ ciɔ a nyɔ duɔth bol gua̱ndɔŋ. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bä la jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛna. Ɛ jɛn ɛ cä tuɔɔk ɛnɔ kɛ Kirmith. Ɛ ji̱ wa̱a̱ nyɔ̱ŋ cikɛ rɛ kɛ giɛp, cikɛ rɛ kɛ giɛp pathɔr ɛ buli mi jiɛn ni rɛy buli. Ɛ yɛ rɛɛdɛ ɣɔw mɔ kɛ jɛn jiɔmɔ mɔ kɛ lɛw. Yɛ wä rom kɛ pal ɛn pɛn a ral yɛ kɛ nyar kuat ma kuɛ kɛ waŋ nyɔ̱ŋ. A waŋ nyɔ̱ŋ cän ɛ kulɛ ŋäc kɛ ro̱l ka guaŋ. Tëë jɔk kiɛɛr kiɛ tëë rɛy ka guaŋ a di̱i̱t mɔ yɛn luɔt ɛ ŋäc. Ɛn kɛ ŋa̱a̱ni ti a wa̱a̱ kɛ ji̱ waŋ ɛ dhɔrɔ mɛ yual ɛ di. Ɛ dhɔrɔ mɛ cualɛ waŋ nyɔ̱ŋ. Wä ɛ ji̱ waŋ nyɔ̱ŋ gat ɛ ya wä ŋäth ɛ guaŋ ŋäth lä gat ɛ. Mɛ ilɛl rual ni ya bä kɛ da̱th Yecu ni a wä a gua̱ny in gun miɛr dɔ̱ŋ yɛl a biɛt. Ah, shit. What wrong with this guy? Ti kɛ kɛn go̱r bä lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ gaa guaŋ di la cual kɛ ji̱ waŋ nyäŋ. Ca kɛ wä ji̱ waŋ nyäŋ gat i̱ waŋ nyin kun miɛr. Miɛr ɛ nyin kun ɛ gua̱a̱ŋ ɛ rual gua̱a̱ rual bɛ inɛ mɛ ya bä kɛ da̱th Yecu ni ya wä gua̱a̱ŋ ɛ. Ɛ gat kä mɛ kuɛth kɛ na pathɔr ca wä jɛ kuɛth na jɛ language jɛ jɛ bɛ tiɛw yo motherfucker. What wrong with you? A ji̱n a nyuth ri a shit. Ɛ yɛ rɔ. Tɛrɛ kɛ kɛn a go̱o̱r ma lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän ta̱a̱ kɛ ma thiec mi ɣän a dee deliver kɛ jɛn pal ɛ pal kɛ kɔn cäŋ ɛ pan kɛ ŋa̱t ɛ mëë pal kɔn kɛ Monday kɛ Friday, I mean kɛ Monday kɛ Christmas time. Tëë kɛ ma thiec mi ɣän a dee wä deliver ɛ ɣän ci bɛ rɔn. Ɛn ni thep bi yɛn ɛ liŋ ni yɛn i̱ caŋ kä Naath Radio. Yɛn cok ker mama ni diaal te tekä US kiɛ te tekä my city. Lɛ yɛn ɛ nɛnɛ ɣä ruacä i̱ wuni cok ker mama cuarɛ nɛmɛ lɛl inɛnɛ, cuarɛ nɛmɛ lɛl inɛnɛ. Ɛn cä dee go̱o̱r duŋ thil i̱ ɣöö ci ŋuak cikɛ wä ŋuan luaak Kuɔth pan kä jɛ. Cä dee go̱o̱r i̱ ɣöö dee wä lat ɛ ɣän nhiamdun. Kɛ ɣöö ciaŋä nɛn luaak Kuɔth kɛ Monday ruac. Canɛ wä pal kɛ pal Yecu kɛ dap Yecu. Cäŋɛ pan wa̱a̱ kɛ ɣöö message ɛmɛ dee wä deliver ɛ guic yɛn liɛl ɛ guic yɛn waŋ liɛl nyimaar ɛ tɛny inɛnɛ. Ɛn di thil bi yɛn ɛ guic ni kä social media latdä ni jɛ. But ci wä wä thil time luaak Kuɔth cäŋɛ dan ci ŋuak cikɛ wä ŋuan. Ku pal mi wa tuɔk kɛ thaa wa̱a̱t ɛ wa dee tuɔk kɛ thaa 11. Cua tuɔk kɛ thaa wa̱a̱t cuɛ wä däk piny ni kɛ thaa 9 kɛ wä. Mɛn ku la gak kɛ gaat kɔn bɛ gaat kɔn gak kɛ wä lɛ kɔn ben lɛ kɔn ti ci thi̱n mɛ kä kɛ lɛ kɔn kɛ ben committed. Ciɛ jɛn ɛmɔ ɣän dee wä deliver kɛ yɛ la ɣän. Message naan ɛn ci bi raar jɛ nɛ kä dhɔɔl. Ti la cokär bɛ ben ni tin kuɛn yɛn kɛ yɛn cokär mamani. Ɛ very frank meeting mi cakɔ dol kɔnɛ kɛ ca ŋä cual kä dhier mi la cual kɛ live kä TikTok ɛ kɛn. Ci bi rɔɔnɛ wurɛ luäk na ti kɛ follower ti ŋuan. Luäk na kɔn jiɛ jam mɛri cakɔ give up kä man di̱t ni ta̱a̱ pa̱ny. Man di̱t ni tin ci kuɛn ci na bi la ruac kɛ jɔkdiɛn ɛ na ruac kɛ tin kän ni kuɛn. Kɛ dhɔɔl. Kɔn pa̱ny kɛ kɔn dhɔɔl ci nɛy ɛ lat ɛ jɔc lakin ŋun man di̱t ni gan maar guur kɛ nɛy. Man di̱t ni kuakä ɛ ciek mi kän ni kuɛn ɛ ciek mi ci kuɛn kɛ cokär bɛɛ bin ta̱a̱ pa̱ny. Cän bi la ruac kɛ jɔkdɛ according to the duɔl ɔn duɔl nɛy ɛ. Kɔn luäk nɛy kɛ tɔ̱ kän ni kuɛn tɔ̱. Tɔ go̱o̱r ɣöö ba dhɔl tɔ tiɛni bɛ kuɛn ɛ kɛn ɔ kä Africa. Jiökni kɛ nyiee maar. Cuarɛ lɛ wɛn ni yio̱o̱kun kɛ kɔ. Bia kɛ bia muɔc rɔ kɛ business. Bi rɔ bi jiök gua̱n di̱i̱t mi ceri kɛ ji̱. Bi rɔ bi jiök gua̱n di̱i̱t mi ceri kɛ ji̱. Lɛp ni business kɛ nhiam bi gua̱n di̱i̱t kulɛ go̱o̱r. Mi te gaat kä ti kɛ gaat according to dhɔl. A tämɛ lɔc a ca theer kä yɛ. Ci nɛy lɛ ŋot kɛ nhök yio̱o̱nikun. Kɛ ɣöö bɛ ca thia̱k kɛ ɣöö ba nɛy lam ca thia̱k kɛ ɣöö bi nɛy ci dhɔl ŋuan cikɛ te riɛk kɛ tekɛ kɛ yio̱o̱kun. Ɛn duɔl mi ci nööŋ kä Addis Ababa ciɛ naŋ kä Nairobi ciɛ naŋ kä Uganda ciɛ naŋ kä Cairo ciɛ naŋ kä Khartoum. La wi̱i̱ a ŋa̱r jɛn kɛ yio̱o̱ku cɛ jɛ ku la go̱o̱rɛ kɛ yio̱o̱k rɛ lɛ liɛl nyimuɔɔr ka käm jɛ. Mi ciɛ ka̱m kuth dhieec derɛ kut rɛ wut jɛn da̱ŋ dhieec derɛ kä ran i̱ business. Mi ciɛ ka̱m ki̱th derɛ ki̱th derɛ kuth dhieec derɛ kä ran business. Lakin takɛ wä ran business. Kä ci liɛl nyiman gɔ̱r. Jäl jɛn, jäl jɛn, mathɛn kua̱a̱ŋ, mathɛn kua̱a̱ŋ. A yɔ cɛ dee pak ci yio̱o̱k ŋun yɔ. Bia gaak yɛn jɛ. So wanɛ mɔ. Niɛk kɛ rɔɔdun yɛn tɔ känɛ kuɛn tɔ ɛ ti ci kuɛn ti ku duth thi̱n. Bi ram ɛ wä miɛr kɛ miɛr ɛ kä kɛn. Ruac ɛmɔ ɣän dee wä deliver cäŋ ɛ dat kä la ɣän a lat ni ciaŋ yɛ maar. Cok kär mamani. La ɣän a lat ni ciaŋ. Wuni lat ni cɛ ŋuaŋ. Lat cɛ ŋuaŋ kä kɔn. Ji̱n mi ŋot di lɛt di puc. Ku lat ni your social security dukä kɛ wä mi wi̱i̱ wä retire bi tekɛ yio̱w ti ba ka̱m ji̱ $2,000, 1,500. Cäŋ ɛn ci retire, cäŋ ɛn ci mua̱l ku cuuc, cäŋ ɛn ci puɔ̱ny di cuuc. Ba ji̱ wä your social security ɛ federal government. Duëëlu mi gua̱a̱ mi ci rialikä. Bi rɔ wä rɔm thi̱n yɛn ɛna cia i̱ bi rɔm ɛ gaatku. Therefore mɛn deri lat wä läni business wä lät rɔ duel kä Africa. Kä mi ciɛ go̱rɛ wä bi retire ci bil wä kä Africa. Ko̱k ni rɔɔdu cieŋ kamɛ lɛɛr ɛ ŋuɔ̱t mualku ka̱n kɛ nɔ moc kɛ ɣa̱di̱n ɛmɛ. Ko̱k ni rɔɔdu cieŋ. Ba yi wä rɔm thi̱n one day. Kɛ yio̱o̱k ku ti 1,500 ti ba ka̱m ji̱ ɛ social security tɔ. A jɔn ma thɛ jɛ ɣän dee wä deliver kä yɛ cäŋ ɛ dan nyiti. Gɛr wä bia ko̱di kɛ yio̱w ti 2,500 ticket. Jälɛ kɛ 10,000 pocket money ti wi̱i̱ muɔɔŋ kä yɛn a dho̱o̱l. Wä yɛn tɔ̱ɔ̱c kä hotel, wä yɛn party lɛl, wä yɛn mi̱th kɛ kuan, jäl yɛn taxi ni, yio̱w tɔ̱tɔ̱ bikɛ wä riaw baaŋ, ka̱n bul puɔ̱t kä ka̱n wä lɛl yala. Yio̱w gan tëë ci naŋ a gua̱a̱th ɛmɛ. Bi luny dɔk kɛ tet ku bɛ bi toŋ lat mɛ jɛ dit. Ɛn dho̱o̱l bɛ cu lɔ yɔ̱a̱n a ken ni cop ji̱n a nhial kɛ 24 hour. Gar yio̱w dee yɛ lɛl pan tëë mi ci gua̱a̱th cikɛ wä thi̱n. Kä ci lɛl nyiman kɛ lɔ ka̱m ciek dɛ mɛ tɔ̱tɔ̱t. Dhɔɔl cikɛ nhɔk ni yɛ. My message dä kä yɛ, yɛn my fellow women ti la män kɔ tin wä kuɛn kɛ dhɔɔl wuni. Think twice on this one. Tëk wäni jɛn kɛ wä dɔŋ ni na ci wäni na kɛ wä gaatdä. Okay, as your age alo getting old, your world is getting small. Small as your age. Okay? Mi wänä run kɛ mi di̱t ni kɛn ci wänä world kä ji̱ kɛ mi di̱t ni jɛn kä ji̱. The world going to come small, small until ci jal kɛ wheelchair. Bi nɛy diaal te nhɔak kɛ ji̱ gaatku mäniku diaal bikɛ stay away kɛ ɣöö ci lɛ ŋot ci lɛ focus. Ci lɛ focus kɛ focus ɛ dan bikɛ tekɛ distance. Ci kɛn a go̱rɛ bikɛ tam biɛl a wɛth kɛ ji̱. Kɛ ɣöö lar ji̱ duɔ̱ɔ̱r ciɛ liŋ pua̱kɛ ji̱ kɛ tet naŋ ji̱ dɔɔr kɛ tet. Naŋ ji̱ kä wheelchair kɛ tet pap kɛ köl kɛ go̱lä lɛl kɛ everything go̱lä. Ɛn cu ŋu tuɔɔk, your world is getting smaller. Wanɛ mɔ yɔp bi ŋu tuɔɔk mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ca thil ram mi luäk ji̱ puc bi tekɛ heart failure bi li̱w. Ba ji̱ ben jek duel dɔ̱ŋ ci li̱w ni kɛ juɔ̱ŋä da̱ŋ diɔ̱k te ci wä koth ram te kudu. But kä mi ti kɛ yio̱w ti ci serve bi raar rialikä mi bi higher mi bi ji̱ rɔm. Kɛ wä dhɔr ɛmɛ rɔm, dhɔr ɛmɛ dɔ̱ŋ kɔn thi̱n. Kä mi ciɛ bi go̱r bi dɔ̱ŋ kä United States te ni kɛ foundation mi ci rialikä. Kä Ethiopia, kä South Sudan. Te ni kɛ foundation. Foundation ɛ business. Foundation ɛ duel mi ci täth. Ba liɛl nyimuɔɔr wä rɔm thi̱n bi wä retire thi̱n. Bi social security du mɛ tekä US ɛ. Ba wëë kä ATM du mɛ jäl kɛ ji̱. Kɛ ɣöö Ethiopia tëëkɛ ATM ci rɛ nyi̱i̱th yio̱o̱k. Ciɛ jɛn ɛmɔ bi läät cua jäki mi ci pay thuɔ̱k. Bi yio̱w ti 150,000 birr bikɛ wä rɛc ala 1500 US dollar. Ba duël wä yuɔr piny ba kuɛn wä lɛl ba biey wä kök bieyni inɔ a ram ɛmɔ. So ram ɛmɔ mi cɛ wä nyiethɛ dee riɛ tuɔk raar dee raar diɛn go̱r kɛ wä dhɔru. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Our world is getting smaller. It's not expanding because of our age. Our age is adding every damn year. Our age is adding every damn year. Ci kɛn, I mean, ci kɛn reduce ni rɔɔdiɛn. They are increasing. And then your world getting smaller. Your world is not expanding. A jɛn math yɛn dan a bä la̱r yɛ ciɛ maar. Ji̱n ciök ɛmɔ mi ci kɔn kä ŋuan ci kɔn kä diɔ̱ɔ̱k. Mi ni kɛ time kɛ 2500. Mi ni kɛ time dɛn. Ti la kɔt ti ŋa̱t di. Over 1000 ti la kɔt kɛ ji̱. A ɣän ni my message ɛmɛ dee deliver la ɣän brought instead of social media. But I am here delivering message ɛn lɔdiɛn bä. Kɛ kɔn kɔn nɛy diaal tin jäk ciɛ manikiɛn kɛ yio̱w. Jäknidan kɛ yio̱w. Tha̱a̱ŋ kɛ reason ti jäk kɔn yio̱w kɛ jɛ tɛmɛ. Kɛ ɣöö ciɛ manikɔn mi ci kɔn kɛ bi educate kɛ wä yɛ nanɛn ku kɛn yio̱w kɔn wä cam kɛ jɛ. And then thilɛ kɔn purpose kä ɣöö dee kɔn kɛ jäk kä yio̱w. Bi kɔn yik tekɛ purpose kä ɣöö bi yio̱w ɛ jäk bi ɛ lar i̱ Nyaluaak, Nyayual, Nyakɔŋ, Nyamuɔ̱ɔ̱n, Nyamaar cä liɛl nyimuɔɔr jäk kä yio̱w ti kuth dhiec ɛ ti. Kuth dhiec ɛ ti Nyamuɔ̱ɔ̱n, Nyamaar, Nyaluaak, Nyamaar, Nyakɔŋ, Nyamaar, Nyayual, Nyamaar. Ɛ liɛl nyimuɔɔr ci wä cam ni kɛ kɛ thuk. Kɛ ni 2500 wä kɔŋ ni kɛ rɛc, wä kɔŋ ni kɛ nɛmɛ. Bi kɛ bä ran, bi kɛ bä ran, wä kɔŋ ni kɛ bieyni kä Mayal ɛ Kenya, wër kä Egypt inɔ. A kɔn cia jäkni kɛ 1000 kɛ ɣöö tämɛ ca thar lo̱k kä Gambɛlɛ. Mi nhaakä kä thuk. Could you imagine? I mean, could you believe that? Mi nhaakä kä thuk. Okay, kä yio̱w ti 1000 dollar ti wa cam kä thuk kɛn diaal. Dee kɛ ni da̱a̱n di naŋ kɛ kɛ ni naŋ jɔk. So kɔn banɛ jɛ make sure ɣöö yio̱w kɔn a kɔn ci la jäkni kɛ tämɛ ɛ ci kɔn tekɛ demand. Kɛ ɣöö mi wä lɛl yɛn wä pak ci kɛn kɛ bi rialikä kɛ wä yɛn ci kä ka̱m kɛ kɛ jɛ. A ci lɛ cɛ kɛ 1993, 94 ɛ bä kɔn ɛ jɛ kɔn ɛ yio̱w baaŋ, ɛ jɛ kɔn ɛ yio̱w baaŋ. Wiaa luɔrɛ Nyakɔŋ, wiaa luɔrɛ Nyayual, wiaa luɔrɛ Nyamuɔ̱ɔ̱n, wiaa luɔrɛ Nyaluaak. Ayo, jakä thia jak inɔ. Ciɛ mëë ben nɛy mëë da̱r ɣän wut ɛmɛ. Kɛ 1993, kɛ, I mean, kɛ 94. Cua yio̱w ti 500 US dollar cua kɛ lath kä mɛ la cual kɛ kuey, kuey indan. A jɛn ɛ ŋot yio̱w jakä kɛ kuey. Wa maar lor ni kä thia jak. A wut mɛ la cual kɛ Dɛŋ Thual. Nen maar kɛ kä kɛ yio̱w tɔ̱ muɔ̱n ni jɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ mɛ nɛn rɛy tëëkädɛ. Rɛy 67 years old kädɛ kɛn kɛ mɛ nɛn. Okay, yio̱w tɔ̱ mi kɛn kɛ mɛ nɛn jiɔ bɛ bäŋ wä lɛl. Bɛ wee inan a derɛ kä la̱a̱t kɛ jɛ, a derɛ benefit jɛ kɛ jɛ bɛ bay. Bɛ kui̱c. Ka̱n a la̱rɛ. Mi ka̱n a la̱rɛ ciɛ bɛ wä la̱t. Bɛ wä la̱t ni kɛ kɛ la̱t ɛ ɣän ka jäk kɛ jɛ mɛ. Ca jɛ riawdiɛn kɛ yio̱w ɛ tɔ̱ run bi na yɔt i̱ yio̱w thuɔ̱k. Kɔn ja̱ŋnɛ yio̱w this time. Kä banɛ ciɛ mani kɔn banɛ kɛ demand, banɛ kɛ la̱r one way other. Do it or else. Ja̱ŋni ku da̱a̱r rɛw tɔ̱tɔ̱ bi kuɔ̱r kɛl bi ɛ wä jakä business. Kɛ ɣöö ɣän cä lɔ ŋot kɛ mi ŋot mua̱a̱l kä kɛ di̱t. Ŋot mua̱a̱l kä kɛ gɔɔy bi ɛ la̱r kɛ kɛ ciɛ manikun. Kä ciɛ manikɔn. Ciɛ ɣän wut ɛmɛ cä la̱r dämaari Tha̱a̱ŋ Tut cä jiɔ ji̱n nyaŋ lɛŋ in di̱t. Ɛ ji̱n 63 wi̱i̱ kä 64 kɛ 2024 ɛmɛ. Kɛ yɛr i̱ ni Obama. Ɔ ɣän puɔ̱nydä ɣän Brown Bula kɛ ɣöö canɛ bi go̱r ɛ ɣöö bi li̱w ɛ jiäkä. Ɛn bä ji̱ kop cäŋ cɛ pi̱i̱ni. Kɛnɛ ba jac. Cä liɛl nyiman kop cäŋ kɛ pi̱i̱ni the akär. Mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä cäŋ kɛ ri diaal tin ca täth ro̱l bunyni. Cä jɔak don't give a damn how big it is. Kɛ 2019. Cä jiök I don't give a damn. Mi jɛn go̱o̱r mɔ bä yi lät kä kɛl yala. Cua kop täŋki. Cä yio̱w ti 2000 US dollar cä kɛ jakä jɛ. Ka ka̱ndɛ cä jiök kɔkä. Bä ben ni thaar bɛ wä nyɔkɔ mi nɛɛnɛ jɛ mi ciɛ la lɛt. Cua wee la thuɔ̱k. Kä cua ben wä kɛ lia̱a̱ gatdä. Kä cä rɔ bi nyɔkɔ wä kɛ lia̱a̱ ciekdä. Duŋdɛ jam nhial wel ni jɛn. Tëë lany mi pɛn a ral ani kɛnɛ Nyar Kuat Makuɛl. Mëë ya ŋa̱c ji̱ cɛ lɛt cä jiök kɛ lath ba ja̱c ɛ guur mɔ. Bä ji̱ moc kɛ yio̱wkɛ cä nyɔkɔ moc a 3 years later. Cä jiök yio̱w kɛ tɔ ci dol tɔɔk kä tɛn ci pi̱n i̱ duɔ̱ɔ̱r. Cä ji̱ nyɔkɔ moc kɛ yio̱w ti 2000 wä ko̱ŋni kɛ ba ja̱c. Cä liɛl ni man nyɔkɔ kɔk ba ja̱c adä ba ja̱c yɛ good driver. I'm done with this guy. I'm done with this guy. Period. Ciɛ mani kɔ diaal tin go̱o̱r kɛ nɛy bi liɛl yɛ la cuŋ a gua̱a̱th ɛmɔ. Bi liɛl yɛ la cuŋ a gathɛl cikɛ nɛ bi la kɔt. Bä diɛɛl kɛ rɛ̈nɛ kä ti̱ti̱. Bä diɛɛl kɛ rɛ̈nɛ kä ti̱ti̱. Kɛ ɣöö wänɛ ɣän dɔŋä. Bäkɛ jaak bikɛ a naa. Bikɛ jaak bikɛ a naa. Inɔ bikɛ luaak luaak kuay kɔ. Kɔn a ma ro̱o̱m. Kɔn a my late wife. Bikɛ luaak kuay kɛ nɛy. Bäkɛ rɔm. Cän bi la rɔm ni wut mi tekɛ cul mi te dhɔrɛ. Kɛ ɣöö nyaŋ lɛŋni kɛ kɛn dɔŋni kɛn a tämɛ ni na cikɛ dɔŋ kɛ kɛ la di̱t tɔni. Kɛ ɣöö kɛ 63 ni 64 ni 65 ni. Inɔ kɛ nyaŋ lɛŋ dee gat rɛ 76 ci ka dɔŋ. Niɛt kärɔ kɛ to̱ŋ kɛ Gambɛlɛ. Ɛmɛ ci raan ben kä ji̱ ɛ nyaŋ lɛŋ a la ga̱a̱ci. Kä nyaŋ lɛŋ ni guur kä ti la cɔl kɛ thilɛ ɣɔw niɛni. Kä mi ci wä nɛɛni thilɛ ɣɔw niɛn. A lɛ la ŋuɔ̱n nyaŋ lɛŋ. Cɛ dɔŋ a ci lɛc liɛl nyiman bä raa mother sucker. Ti kɛ tɛn guur bi la jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.